It iis hat juster, mar ek hjoed oerdei te lijen hân. De ôfrûne nacht hat it hast net ferzen. En we ha juster wat buikes hân mei rein. En hjoed oerdei wie it ek al by my meastentiids noch boppe nul. Mar toch soe it stadichoan wat kâlder wurde. En fannacht, ik haw it op lichte oant matige froast. Litte we it mar op in rychje sette. Jûn en fannacht. Wol kâns op mist, bewolking, ek in pear opklearrings en in temperatuer sa tusken de no, min 3 graden op it eilân oant sa'n min 5, min 6 graden op it fêstelân en fierder op de provinsje yn. Yn it noardlik kustgebiet noch min 4 en dat is it dan. Ja, kâns op glêdens natuerlik en kâns op dy mist. De wyn dy siket mear en mear it súdeasten op en dy sil dan ek dat kâldere waar wat oanfiere. No, en dan op nei moarn. Moarn wurdt it in dei mei bewolking en sa't it no liket bliuwt it by ús noch drûch. Ja, it spant der wol in bytsje om, want de snie komt hiel tichtby fanút it súdwesten wei. En de temperatueren moarn oerdei, ik tink dat we útkomme om en by de min 1, min 2 graden hinne, miskien noch wol in graadsje leger yn it súdeasten. En dêrby komt in kâlde oast-súdeastewyn dy't matich oant krêftich is. Yn de nacht alwer matige froast, min 5, min 6, miskien wol min 7 graden. En noch altiten dy stevige en kâlde oast-súdeastewyn. We sette foarút nei it foarútsjoch. Woansdei, ja, dat wurdt in dei mei kâns op snie, mar noch altiten dat winterwaar, oerdei ûnder nul, lichte froast, yn de nacht ek noch altiten matige froast, min 6, min 7 graden. Tongersdei, in temperatuer om en by nul oerdei, yn de nacht noch wat lichte froast. Freed, âldjiersdei, is der kâns op wat rein, wat snie, foaral letter op 'e dei, izel miskien wol. No ja, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.